Kaypiqa ña kutimushanchisñan wawqiy, ñataq riki ñawpaqayninchispin purishan huk runa, chay ankay runata tariparimusunchis ima tapurikuytallapas tapurinanchispaq riki ankay Chuku llaqtamanta. Payqa paypas riki kutimpushan chakramanta q'ipiyukuspa higos yarata anchataqa anchatapas tapurimusunchis payta. Imaynallan abuelito? Ay. Imaynallan allanchu? Allillanmi. Allinpuni, allinpuni. Ancha yaraqa higosmantachu? Higosmanta. Imapaqri apamushanki? Borregopaq. Ah, uwihapas anchayqan. Mikhunmi. Mikhunchu? Are. Ah. Mikhunmi. Ah. Agota el forraje. Ajá. Ah, le damos eso, pues. Ah, allinmi, allinmi. Hay que pasar por un Kunan unchawri, tío. Tío, tapukusqayki, tío. Ankay chakaqa imapaqri? Mayrin chaka. Ankay, ankay, chaka, cruz. Ah, es para napaqri chayna Santa Cruz festejanankupaq. Ah, ya, kanmi huk huk raymichaqa ankaypaq. Ajá. Ah. Santa Cruz entero cruzkunata cruzkunata festejayku. Ah, ya, ya, ya. Chay punchawlla. Ah. Chay cantopipas kan. Así, chay patakunapipas kan. Uray q'ingupipas kan. Ah, chayna. Ima ima killapi apakun chay raymichaqa? Nada, 3 de mayo. Ah, ya, anchay killapiri. Chayna. Allinmi, allin. Kay watapiri ima ima mikhuykunataqa tarpurqanki, tarpurimurqanki, abuelito? Sara, papa, enterota plantayku. Ah, ya. Sí, enterota, entero mejor kaypiqa. Papa, maíz, camote, mana naqa uqakunataqa. Ah. Chiri ladopin chayqa. Ankaykunapiqa mana wiñanchu? Mana, mana wiñanchu. Chayna. Chaymanta enteronmi kaypi jun cebolla, repollo, zapallo. Anchay mikhuykunataqa qankunaqa tarpunchis qankunapaq, manan qhatunapaqchu. Noqaykupaq. Ah, ya, ya. Chayna a veces Arequipapi familiayku tiyan paykunaman apachiyku. Ah. Apachiyku. A veces masta churayku ya venderikuyku pim munaqman. Riki. Wakin mana tarpunkuchu hina rantikunku. Chaynan chay. Allinmi, allinmi anchayqa, anchay ruwayqa. Runakunaqa ña chipimushaqtin paykunaqa ña hatarimunkuña chakraman. Are. Nuqakuna hatarimun a las 3:30. Ah. Pacha paqarita ña harpay tukushaniña. Ah, kunaqa ña. Kunanpas ña asnuntinña haqay patata pasasaq paltapallaq. Arequipata apachinaypaq p'asñaykunaman. Mayman qaywichayman? Are, haqay, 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 mayna manchako alfalfa más encimita. Ajá. Ese es mío. Ah. Anchaykamachu chayachinku yaku? Are. Wichayniqtan? Ah, wichaymanta hamun, wichay manta ashka ankhana yaku hamushan. Ah. Haqaymantapas hamushan, pero chikalla haqay paqchamushan verde verdella. Ajá. Chikalla pero chay. Ah, riki, riki. Ah, wichaymantan, eh? Ajá. Ah, chikalla. Pero ch'akimushan, ashka karan. Ch'akimushan. Choqueñokunaqa imaynan sutichinku, tío? Ay. Imaynan sutichinku choqueñokunatan? Ah, p'ushqu durazno. P'ushqu durazno. Imarayku? Imaqtintaq? Imaqllakam chhaynatan sutichawanku desde ñawpaqmanta. P'ushqu durazno. Qankunatari ch'afrapuku. Ch'afrapuku niwanchis ari. Chivay, Chivay llaqtapi kusata ñawpaqkaq tarpumuq kaqku cebaratan. Cebada. Cebaramanta riki noqayku wayrachimuqpuni riki. Cebarata riki urqhunaykupaq. Chayman hak'uman kutichinaykupaq, chanchupas, chachumanpas riki. Chayrayku ch'afrapuku. Pero kunantaraq wakin tiyachaykunan Chivay llaqtapi wayrachimushankuraq cebadatan. Paykunaqa lluqsimuq kaqku riki punkunman. Claro. Entonces punkunpiqa riki paykunaqa wayrachimuq kaqku. Ah, Cebadata, habasta, imaymana imaymanan mikhuykunatan riki paykunaqa claro. imapaq riki paykuna qunankupaq, Claro. qunanankupaq. Ah, ya, ya. Qunananku wakinkunaqa riki apanku molinoman, Claro, chaypi kuti molino ñari kan. kutachanankupaq riki. Ya hay yaqa kimsa molino Chivaypi, ¿no? Ajá. Ah, Ñawpaqkaq riki karan anchay molino yakumantan riki. Ajá. Yakuwan paykunaqa riki kuyuchimuqku molinotaqan. Claro. Kunantaqa riña ña anchay electricidad nisqawanña riki paykunaqa usqhaylla paykunaqa kutarimunku riki. Claro. Mikhuy mikhuykunataqa. Chica. Ajin p'ushqu durazno, tío. P'ushqu durazno. Qamtaq ch'aqrapuku. Chafrapuku. P'ushqu durazno. Entonces, Yanqueta imaninku yanqueta. Uqñu ninku. Ay, Uqñu, uqñu. Uqñu, uqñu. Nare- Chiyaw chay chiwchikuna unqusqa Ajá. anchaykunata ninku ari uqñu. Achumatare. Achumataqa ninku quri cuchillo. Ah, ajá. Ajá. Pero wakinkunaqa ninku manan quru cuchillo, quru manan qurichu anchayqa. Kikin achumiñukunaqa ninku riki nuqayku mana nuqayku quri kayku manan quruchu. Quru ninku pero no. Ahina riki. Nataq makataq ch'ampapirqa. Ch'ampapirqa, santo rupachi imaymanan sutiyachimushaqku sutiyachimusaqku sutiyachimusqaku anchay llaqtatan. Claro. Napas pinchoñore. Pinchoño wayra supin. Wayra supe ninku. Kamanakunaytaqa ninku Chirimote. Chirimote ninku ari. Ajá. Ají. Niñakunatapas niyku khanka nispa. Kanka, Ajá. Kanka. Ukuchachallataq q'arawaqtakuna niyku. Q'arawaqtakuna. Chayna.